Hambai Tripura hasteni joto lukurungno pilano kulumo norokno kaisa kenai kokthasa thainai kasana mosungo tabungno jora जों jotono saimano corona virus haike corona yong je yong no mokol bai nuya hayong ha kotor piljak oboni yakni जों yakhnani bagai baki yakhnai o yong chini sago hapka hangkai chini langono tansoi ruwa haike ba sokmoi ruwa haike ba जों thai thanai om hai yong asai jak tabuk chini hayong ha kotoro oboni yakni जों baki yong nai himalai kasino lama norok samung naigesak bazar hujar lama nokoyawi tongkhake belai sanai nogo jotono nokasawo tongnan bagai kobok jau samung naigesak norok mungsa jagao ta nongkhorti o bemarni o yongni yakni yognani hingkai o no kaisa lama nok bisingo khakerap jagi tongdi kebo bai ta malai di bodol bodol kita tongdi oma heni saklai jago elam kereng rok amno bagai ang norong no koinai chini serang satini bising tei norong no nogo tongjabai ni bagai obya mani yakni yakak nani bagai tai phadar hasteo tongnai chini takuk bukuk जों khanawo norong no belai khe bengai layo kubun hasteni borok norok no corona virus no tubo जों saimano China o puila mo corona virus haikabo corona bemar asaikha abun bagai जों China rok bai kisam khang kosol norok bengai jago norok no corona virus tubo nei norok khata bai jabai dei tabuk kebo bai kebo te tabuk niu jorao khabai ni koigya norok je jagao tongo norok khukti managai hanjak mano hanjak yakai norok parangai lai phainani asung norok nang koyu je sanai norok no bo sanai corona virus abo ani bagi simya ni bagi butu tongo ang mukhang kosol hnei norok anu जों corona virus tu hnei norok ta hindi corona virus ang butu biya nang butu biya saimnya chini barat hakotor tamungno 14-15 days so norok no koinai norok janja nogo tongnani bagai asa saunyo ang jotono hambai haini hai jotono kaham karang ka tongjabai hambai